birthday to you. Happy birthday to Nancy. Happy birthday to you. Oh, you now. How old are you now? How old are you now? Happy birthday to you. May the dear Lord bless you. May the dear Lord bless you. May the dear Lord bless you. Happy birthday to you. Cha, cha, cha. Okay. Ice cream. Okay, hello, hello. You're calling the wrong number. Nohno Lina Pato. Ex-grandma Riari, Riari Meri, uhdahn Riari. Nohno Sipa, my grandma. Nohno Rebecca, pwe ahi grandma. De nohno Tise pwe en me, en pahpa Waisehno. Pwe ara pene lih silimen. Sorry, ara wol. Ara pwokoto pahpa Peter. Pwe wala mene me ra mwohn pwe ra sipene nei kasin de ra pwokoto. Ngehi soh sapwung la, sapwung. Se inenen ahneki kapingla pwe ngehi kapehsehda pwe e sek pwili. Ngehi se ahneki kapai en birthday. Na 30 September de pwe. Kalahngan en komwasi oh nek, dahme komwasi kasalehda uhdahn. Soh, mwakas me ngehi kak en pil kin wone sahn kaping. Rohde, koasoia silimen me kamakamala sousikiu. Se kin uhdahn ahneki kaping pwe soh kasik. Soh pwe kasik. Se pwilikihla mwahsi ahda de wahpene pese tepelo. Pese mweselo, mwanala sa tepelo en pirekala. Mwomwen pahn kei sik. Mwahsi kasalehda, mwahsi mohngiong mwahu. Mwahsi limpoak. Kadek, se inenen kaping. Pwuhk Sarawi promise kisasi pwe me ke kihwei mehkot, en uhdahn diar lap. Pwe ih me kisasi en kamehlele. Kalahngan en komwasi oh nek de, Kauno en kapaiada, de ka, kating amwasi kaping, amwasi kalahngan, sansalong kis. Ahi uhdahn ahneki kaping de. So, nemen pahn reh mwahsi pwe ahi uhdahn kin pokpoko komwasi. Dahme komwasi kasalehda ahi mohngiong. Uhdahn kalahngan en komwasi oh nek pahn wan sikisik de. Irala. Lapalap. Karin kei. Kihong lih mene me kapwele. Emen, emen, kise, kise, kise. Soun dewe ice cream, soun cupcake.